ne savait pas écrire, mais ça lui était bien égal, car il savait rugir et montrer les crocs. Et pour un lion, c'est bien suffisant. Un jour, le lion rencontra une lionne. Elle lisait un livre et elle était très belle. Le lion s'approcha pour l'embrasser, mais il s'arrêta net et réfléchit. Une lionne qui lit, c'est une dame. Et à une dame, on écrit des lettres avant de l'embrasser. Cela, il l'avait appris d'un missionnaire qui l'avait dévoré. Mais le lion ne savait pas écrire. Il alla donc trouver le sage et lui dit « Écris-moi une lettre pour la lionne ». Le lendemain, le lion alla à la poste avec la lettre. Mais le lion aura bien aimé savoir ce que le sage avait écrit. Alors le lion rebroussa chemin et ordonna au sage de lire la lettre. Le sage obéit. Très cher ami, voulez-vous grimper avec moi dans les arbres? J'ai cueilli des bananes, miam, on va se régaler. Bise le lion. Mais non, dit le lion, jamais je ne ferai une chose pareille. Et le lion déchira la lettre. Puis le lion descendit vers le fleuve. L'hippopotame devait lui écrire une autre lettre. Le lendemain, le lion alla à la poste avec la lettre. Mais il aurait bien aimé savoir ce que l'hippopotame avait écrit. Alors le lion rebroussa chemin et l'hippopotame lui lit la lettre. Très cher ami, voulez-vous patauger avec moi dans le fleuve et brouter des algues? Miam, on va se régaler, bise le lion. Mais non, rugit le lion, jamais je écrirai une chose pareille. Le soir même, ce fut au tour du bousier. Le brave insecte se donna bien du mal. Il aspergea même la lettre de parfum. Le lendemain, le lion allait à la poste avec la lettre. En chemin, il croisa la girafe. Quoi, qu'est-ce qui sent mauvais comme ça, demande la girafe. La lettre, répondit le lion, le bousier l'a parfumée. Ah bon, dit la girafe, je serais curieux de la lire. La girafe lut. Très cher ami, voulez-vous ramper sous terre avec moi? J'ai une bonne réserve de bouse, bien on va se régaler, bise le lion. Mais non, jamais je n'écrirai une chose pareille. Fou de rage, le lion déchira la lettre et demanda à la girafe d'en écrire une autre. Le lendemain,
Le lion alla trouver la girafe pour qu'elle lui lise la lettre à haute voix. Manque de chance, le crocodile venait de la croquer et la lettre avec. Le crocodile fut obligé d'écrire lui-même une lettre. Très cher ami, il me reste un morceau de girafe pour le dîner. Tu veux le partager avec moi? Tu verras. On va se régaler. Bise le lion. Oh non, soupire le lion. Jamais je n'écrirai une chose pareille. Le lion furieux déchira la lettre et demanda au vautour d'en écrire une autre. Et le vautour écrivit. Très cher ami, je suis le lion et c'est moi le grand chef ici. Je veux faire ta connaissance. Le lion hocha la tête, satisfait. Oui, s'exclame exactement ce qu'il aurait pu écrire. Le vautour poursuivit. Et si on volait au-dessus de la jungle, j'ai mis que quelques cadavres de côté. On va se régaler. Bisous lion. Ça suffit maintenant, rugit le lion. Non, non et encore non. Non! Je voudrais lui écrire qu'elle est belle. Je voudrais lui dire combien j'ai envie de la voir, que j'ai juste envie de rester avec elle. Allongée tranquillement sous un arbre et de regarder les étoiles dans le ciel. Ce n'est pas compliqué. Et le lion se mit à rougir toutes les choses tendres qu'il aurait aimé écrire s'il avait pu, mais le lion ne savait pas écrire, alors il rugit encore et encore. Et pourquoi n'aviez-vous pas écrit vous-même? Le lion se retourna. Qui a parlé? Moi, dit la lionne, levant le museau de son livre. Et le lion, aux grandes dents, répondit doucement: je n'ai pas écrire parce que je ne sais pas écrire. La lionne sourit, donna au lion un petit coup de museau et l'emmena avec elle. You have made my life